muranga ngo mukure mu muka, murasanebwera mu makanisa, murasamba na musirimba, timuzogira isoni zo gutambuka kuririmba, mwamusamana kubera ko umwana muto yazayambura ubusa mwabo tagira isoni. Ariko nta mwana mukuru wo kwambara ubwambure muri saro. Igituma muvogera mukatambuka hano mugakorera Imana mwambaye ubusa nuko muraba nta bwenge bw'Imana. Baba barashize ubwenge. Musa mufike makanisa n'ubwana gusa, isara n'iry'abana, ibitutsi n'iby'abana. Cyo tumamza mwamubona twese ari abashumba, ari abana, ari abana, twese dufite imyumvire imwe, ari abasaza, ari abantu bose. Umwe yavuga ngo ndasohotse, abasaza b'umuryango bose ngo tugende basha. Ari n'umusaza mukuru ugize imyaka mu kanisa kananirwa kugarura abana batoye ngo tugende, bakiga bakavuga ngo si umuryango wacu twebwe ntitwogera umuntu mu kanisa. Iyo ni imitekerereze y'abana. Mugomba gukura mukava mu miryango, mukava mu moko, mukava mu idini, mukaba abanyamwuka, mugakorana n'Imana, mukagendana n'Imana, mukumva Imana, mukera imbuto z'umwuka. Ubukure buheka nukwera imbuto z'umwuka wera. Nico kimenyetso kiza kigaragaza ko umutu yakuze. Simwe zose uko zisa, igiti cy'umwuka wera kiza kizeraho cyose. Kandi utarazera suko utarakura cyari umwana, ariko nawe nukuruzozera nta kibazo. Ariko ushaka ibigukusa kugira ngo nawe uzabe mukuru.